Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий. Со хӀанз Бремен яхача городе. Ер центре. Агар. «Бременские музыканты» яха мультик дагабоалаш хургба шоана. Царна оттаяь памятник да дар. Укхаза кераста нах дӀатӀабахе, когашта кулгаш хьехадаза, желание загадать ду. Цунах гой шоана къематдийнахьа. Герхард Марк, 1889-1981 год. Бремен штадт музыкантен, 1951 год. Он работал над созданием этого памятника. 208 лет да он. Ераш туристаш ба. Гид хьаювцаш истори. Там воскресенье. Да, 2020 год. Сентябрь бутт ба ер. Иштта хӀама да. АллахӀ Дала аьттув боаккхалба, АллахӀ Дала низ лолба. Бусалба наха, гӀалгӀай мохка, гӀалгӀай къаман. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.